RAM-nya mana, Mas? RAM-nya mana, Mas? Yes. Di sini kita punya RAM Slim DDR4 8GB. Nah, ini kan bawahnya kan dia onboard 8GB. Kita coba pasang 8GB DDR4. Lihat ya. Lihat sini DDR4. DDR4 ya betul. DDR4 8GB. Oke, kita langsung coba. Sorry ya. Oke. Bismillah. Oh iya, ini kan baru charger. Oh, bisa. Backlight sudah mulai menyala. Kita tunggu. Berarti sandu aja. Sanggap. Kipasnya sih. Ternyata black screen ya guys. Belum. Kita tunggu. Alhamdulillah. Ternyata Itu hanya sedang karena awal-awal, jadi mulai pembacaan dulu. Itu sudah cek. Nah, kita cek ya. Lewat sini aja biar lebih cepat. Loadingnya sudah cok. Ini cok loadingnya sini cok. Lama loh. Nah, ini terbaca ya 16 GB. Oke, jadi supportnya ini itu pakai DDR 4 ya, jangan yang L pakainya. Sekian. kalau misal pakai biar 24 bisa kak? 24. Mari kita coba. Boleh. Kita coba. Sepertinya kita punya stok RAM yang 16 GB. Jadi kita coba, oke? Oke. Guys, Karena ada requestan, coba biar dinaikkan lagi. Sini kita punya RAM DDR4 16 GB. Lihat ya sini ya, 16 GB ya. oke. Kita coba ganti yang tadinya ini 8 GB. Kita lepas. Sebenarnya kita harus lepas soket baterai ya, cuman nggak masalah biar lebih cepat. Tapi jangan ditiru ya guys, harus lepas dulu. Oke, yang 16 GB sudah terpasang. Mari kita coba. Bismillahirrahmanirrahim. Kita tunggu. Makanya digaji. Sabar, bos. Makanya perbanyak subscribe, like ya. Jadi nanti bisa buat gaji kameramennya biar nggak terlalu banyak omong. Gini. Tapi bisa kayaknya Cek. Biasanya 24 support, tapi nih 32 bisa. Kok bisa cepat ya? Nah, itu untuk Nih orang support kayak black screen tau Cek. iya, cuma bisa nanti.
apaan tuh? Coba tanya di situ nyerak namanya. Ini matikan dulu. Kita coba lepas soket baterai dulu biar lebih fresh. Takutnya karena baterainya tadi belum dilepas ya. Kita coba dulu. Lepas baterai. Tekan power dulu buat mancing biar arus habis. Oke, kalau sudah bentar, ini coba dulu. Pasang soket baterai. Kita coba ulang. Hembusnya coba. Nyala cek. Ngomong aja. Oke, ternyata nyala. Kita nanti coba cek dulu ya. Aku baca nggak? Totalnya berarti seharusnya 8 plus 16. Kita langsung coba tes. Enter. RAM. Oke, terbaca totalnya itu 24 giga berarti ya. Jadi tadi harus dilepas baterai dulu, daya dimatikan total jadi biar mereload ulang. Oke, sekian. Jeng.